bagaimana cara untuk membuat kabel LAN berjeniskan strike. Yang pertama kali yang harus kita lakukan adalah mempersiapkan alat dan bahannya. Yang pertama adalah kabel LAN Cat 6, sudah itu RJ45 Cat 6, kemudian tang crimping, sesudah itu tester. Langkah pertama yang harus kita lakukan ialah mengupas kabel LAN. Setelah dikupas, kita susun rangkaian kabel LAN dengan susunan strike, dimulai dengan putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Setelah disusun dengan rapi, kita potong dengan tang crimping. Kemudian kita masukkan kabel UTP-nya ke RJ45. Setelah dimasukkan, pastikan urutan kabelnya sudah benar dan warnanya, dan kabelnya sudah mentok ke dalam dan warnanya tersusun dengan rapi. Setelah itu kita press dengan menggunakan tang crimping. Kemudian pasangkan juga konektor RJ45 ke ujung sebelahnya. Setelah kedua RJ45-nya sudah terpasang, maka kita harus mengetahui apakah ini sudah berhasil atau belum dengan menggunakan LAN tester. Setelah lampu LAN tester hidup bersamaan, maka RJ45 yang telah kita pasang sudah berhasil untuk digunakan. Itu saja tutorial dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.